Good morning, everybody. Hwnkhe parents, norokbo tabuk Free Fire Max thwngbai sidi. Hwnkhe nokni WhatsApp thwngjaglak bwlasa. No problem. Hwnkhe school ni yagulo norok Free Fire Max mi thwngbai di. Hwnkhe tabukno norok Play Store o Free Fire Max download khaibai di. Free Fire Max tongkha khe headshot bo kokmanai. Khwnadi Surya, nwng ani nogo daily mairang lota hupai di. Ang nono daily talo rang 500 rwnai. Sadi, tam hwn? Saimya tangwi nwng hai mukhi kagya borok Pakistan o achaikha. Taisa ano mairang lota huna bagwi offer rwi tongtiro. Kotoli oroni. Nwng hakhe kok ta sadi Surya. Ang hakhe no kok sanai. Ang bwswk gwnang nwng saimya ko. Nwng gwnang hwnkhe ang tam khaina sa? Ani nogo mairang lota hupai di. Ang nini muni ya. Headshot rwjak nang bai. Ang kiriya. Nwng da kiriya wng tong? Nono chini nogo simi phaikhe de. Bwkhanai kolok narwknai rok kebono phano kiriya. Tabuk kotoli. Au, ang thangkha, nono nugano. Nwng miya sabo bai mobile o kok sai chwngsa? Khumbar bai. Bo Khumbar? Nini bwrwi. Ani bwrwi? Bada bana jakha. Ang bono miya line ri tongma se. Tam hwn? Nwng twma twma game thwng? Free Fire Max, DLS BGMI, Call of Duty, tei Ludo bo. Haiya ko Ajay Devgan, ano nakar siri. Nwng obo bodo wansuk, ang thwkya khe Bimol bahai khe ma chanai, taisa nogo saka o Bimol man thokya. Ang gosu ang no nini Bimol bithi saplu rwo. Hai phano ang saimaya nwng nokha saka bo Bimol chana muchungjagwi tongwi hwnwi. Ano nakar siri Ajay Devgan. Ang tabuk bahai khe daily Bimol chai manai, ang nono tei phiyokya. Bimol hwndi Juba Kesari, Juba Kesari. Juba Kesari. Juba Kesari. Juba Kesari. Juba Kesari. Juba Kesari. Juba Kesari.